Si pendiam dan si cerewet. Pertemuan tak disengaja. Di sebuah halte kecil di pinggir kota, seorang pria pendiam bernama Revan duduk sambil memeluk tas kerjanya. Ia tipe laki-laki yang lebih suka diam, tenggelam dalam pikirannya sendiri, dan mengamati dunia dari kejauhan. Namun ketenangannya terusik ketika seorang gadis cerewet dan centil bernama Vira datang dengan langkah cepat, sibuk berbicara lewat ponsel tentang hal-hal yang bahkan tidak dimengerti Revan. Suaranya riang, terkadang terlalu keras, membuat beberapa orang menoleh. Vira kemudian duduk tepat di sebelah Revan, meski bangku lain masih banyak kosong. Ia menyapa tanpa malu, bertanya soal cuaca, pekerjaan, bahkan menilai warna kemeja Revan yang kebetulan lucu. Revan hanya mengangguk, mengeluarkan satu atau dua kata yang terdengar pelan. Meski terganggu, ada sesuatu dalam keceriaan Vira yang membuat Revan sulit berpaling. Hari itu keduanya tak menyangka bahwa pertemuan singkat itu akan mengubah segalanya. Dua dunia yang berbeda. Beberapa hari kemudian, mereka kembali bertemu di halte yang sama. Vira langsung menyapa dengan suara riang, seolah sudah mengenal Revan bertahun-tahun. Ia duduk dekat lagi, bercerita panjang lebar tentang hari-harinya, pekerjaannya yang melelahkan, dan teman-temannya yang lebih drama daripada sinetron. Revan seperti biasa, hanya mendengarkan. Tapi kali ini ia tidak menghindar. Justru ia memperhatikan setiap gerak Vira, cara ia memainkan rambut, cara ia tertawa keras, dan cara ia memandang kehidupan dengan warna-warni yang tidak pernah Revan miliki. Vira merasa Revan menarik karena berbeda dari semua laki-laki yang ia kenal. Diamnya justru membuat Vira ingin berbicara lebih banyak. Mereka seperti dua kutub, satu tenang, satu berisik. Namun anehnya saling melengkapi. Perlahan Vira mulai merasakan kehangatan dalam tatapan Revan, dan Revan mulai menunggu kehadiran Vira. Hari demi hari obrolan mereka semakin panjang. Meski Revan tetap pendiam, ia mulai membalas pertanyaan Vira dengan kalimat lebih dari 3 kata. Ini sudah sebuah keajaiban bagi seorang pemalu sepertinya. Vira merasa bangga, seolah berhasil menaklukkan gunung es. Suatu sore hujan turun deras, membuat halte penuh sesak. Vira menggigil, bajunya basah. Tanpa banyak bicara, Revan melepas jaketnya dan meletakkannya di pundak Vira. Gadis itu langsung terdiam untuk pertama kalinya. Ia menatap Revan lama, menyadari pria ini tidak butuh banyak kata untuk menunjukkan kepedulian. Sejak saat itu, mereka mulai saling menunggu, saling merindukan tanpa sadar. Bahkan ketika Vira tidak datang, Revan duduk gelisah, menggerakkan kaki tanpa henti, sesuatu yang tidak pernah ia lakukan sebelumnya. Cemburu yang tak diakui. Suatu hari Vira muncul dengan wajah berseri-seri. Ia menceritakan bahwa ada rekan kantor yang mengajaknya makan malam. Revan yang biasanya tenang mendadak terasa kaku. Vira menyadarinya dan langsung menggoda, "Kamu cemburu ya?" Revan terdiam, wajahnya memerah. Ia tidak pandai mengungkapkan emosi, tapi diamnya justru memberi jawaban paling jelas. Vira tertawa kecil, namun hatinya berdebar. Ia tidak menyangka pria seserius Revan bisa memiliki perasaan begitu dalam. Namun malam itu, ketika Vira benar-benar pergi makan malam dengan pria lain, Revan duduk di halte sendirian, menatap hujan turun, mencoba menenangkan perasaan yang tidak pernah ia rasakan sebelumnya. Cemburu membuatnya takut kehilangan. Ia sadar, gadis cerewet itu telah menjadi bagian penting dalam hidupnya. Kesalahpahaman yang menyakitkan. Keesokan harinya, Vira datang terlambat. Ia tampak bingung ketika Revan menghindarinya. Pria itu tidak menatapnya, tidak menyapa, bahkan tidak mau menjawab pertanyaan Vira. Merasa tersinggung, Vira mulai berbicara lebih keras, namun Revan tetap diam. Ia takut mengatakan hal yang salah, takut terlihat cemburu berlebihan. Vira salah paham, mengira Revan mulai bosan dengannya. Perutnya terasa sesak, matanya mulai berkaca-kaca. "Kalau kamu nggak mau aku di sini, pulang saja," ucapnya lirih. Revan terkejut, tapi tidak bisa segera mengeluarkan kata-kata. Keheningan itu membuat Vira akhirnya pergi dengan langkah cepat, meninggalkan Revan yang menatap punggungnya dengan rasa bersalah.
Untuk pertama kalinya, Revan merasakan betapa menyakitkannya kehilangan seseorang yang membuat dunia terasa lebih hidup. Kejujuran yang terlambat. 3 hari tanpa Vira membuat dunia Revan terasa berubah total. Halte yang biasanya riuh oleh suara Vira, kini sunyi. Revan duduk setiap sore di bangku yang sama, berharap Vira muncul tiba-tiba sambil mengoceh seperti biasa. Tapi harapan itu tak pernah terjadi. Ia mulai gelisah, memikirkan kemungkinan terburuk. Bagaimana jika Vira benar-benar menjauh karena sikapnya? Bagaimana jika gadis itu kembali dekat dengan pria yang pernah mengajaknya makan malam? Dorongan kuat dalam dirinya akhirnya membawa Revan keluar dari zona nyaman. Dengan tangan dingin dan jantung berdebar, ia mencari alamat kantor yang pernah Vira sebutkan. Begitu menemukannya, ia hampir mundur. Namun bayangan wajah Vira membuat langkahnya mantap. Di kantin kantor, Vira duduk sendirian sambil menatap ponselnya. Saat melihat Revan, ia sontak berdiri, berniat pergi. Revan panik dan langsung menahan tangannya. "Tunggu, jangan pergi," ucapnya pelan namun tegas. Dengan suara bergetar, Revan menjelaskan semuanya. Kecemasannya, rasa takut kehilangan, dan betapa pentingnya Vira baginya. Kata-kata itu tidak rapi, banyak jeda, namun tulus. Vira terdiam. Hatinya luluh perlahan. "Kamu itu bikin aku bingung, tapi aku senang kamu datang," katanya lembut. Untuk pertama kalinya, Revan merasa berani untuk jujur, meski terlambat. Pengakuan yang menggetarkan hati. Setelah kesalahpahaman mereda, Revan menawarkan untuk mengantar Vira pulang. Mereka berjalan beriringan di trotoar yang diterangi cahaya senja. Vira kembali berceloteh seperti biasa. Tetapi kini tak ada kekesalan sekalipun di wajah Revan. Hanya senyum kecil yang sesekali muncul tanpa ia sadari. Namun di dalam hati, Revan sedang bergulat. Ia ingin mengatakan sesuatu yang selama ini ia pendam, tetapi takut membuat keadaan canggung. Setiap kali ia menoleh dan melihat Vira tersenyum, tekadnya semakin kuat. Ketika mereka sampai di depan rumah Vira, Revan menghentikan langkahnya. Nafasnya terasa berat, seakan ada batu besar di dadanya. Vira memandangnya bingung. "Kenapa?" tanyanya. Revan menatap mata Vira lama, berusaha mengumpulkan keberanian yang tersisa. "Aku suka sama kamu," ucapnya lirih namun jelas. Vira terbeku, tak percaya pria pendiam itu akhirnya bicara. Biasanya ia yang mendominasi percakapan. Tapi kali ini kata-kata Revan membuatnya kehilangan suara. Setelah beberapa detik, ia tersenyum lebar. "Akhirnya ngomong juga," katanya sambil terkekeh. Ia mendekat sedikit dan berbisik, "Aku juga suka kamu." Wajah Revan memerah, namun hatinya menghangat. Pengakuan itu terasa seperti pintu baru yang akhirnya terbuka setelah lama tertahan. Dua hati yang saling menemukan. Sejak pengakuan itu, hubungan Revan dan Vira berubah, bukan menjadi berbeda, tetapi menjadi lebih kuat. Vira tetap cerewet, tetap suka menggoda Revan, tetap centil dengan cara yang membuat suasana hidup. Sedangkan Revan tetap pendiam, tetap sederhana, namun kini lebih berani menunjukkan perasaannya. Ia belajar bahwa mencintai seseorang bukan hanya diam dan memperhatikan, tetapi juga berani mengungkapkan. Suatu sore, Revan menunggu Vira di halte tempat mereka bertemu. Ketika Vira datang dengan senyum lebarnya, Revan menggenggam tangannya tanpa ragu. Vira langsung terdiam sejenak. Jarang sekali Revan memulai kontak seperti itu. Pipi Vira memerah, tetapi ia menutupinya dengan canggaan seperti biasa. Kamu sekarang berani ya?" katanya sambil tertawa. Revan tidak menjawab, tapi genggamannya menguat. Mereka berjalan bersama melewati kota yang sibuk, tetapi rasanya dunia menyempit hanya untuk mereka berdua. Vira kemudian bersandar pada bahu Revan, menikmati langkah lambat itu. "Kamu tahu?" bisiknya lembut. "Aku suka versi kamu yang begini, yang gak takut menunjukkan perasaan." Revan menatapnya sekilas, lalu tersenyum kecil, senyum yang hanya dimiliki Vira.
Dalam perbedaan itu, mereka menemukan rumah. Dua hati bertolak belakang, tapi justru saling melengkapi perfect. Hapus semua luka, aku temukan